Ze hodin Indiyar mazé dokument sára Ruháingga rifuzi ókkol asé, ítarallá bóliyoré bodda ekkán ferecanir hotá. WHO ar de UNICEF-e vaccination complete óiye dé yíanor ekkán riport zanaiyé kemfor mazé. Ar eddákottú 2024-or mazé ze hodún new arrival nuwa Ruáingga manúic ókkol aiccé kemfor mazé, United Nation-e hotá hoiyé. Azi óilde 24 Me 2026, din óilde mongolbar. Aziyar information mutafek yián zana zadde, yián riport óilde UN-or, yáni United Nation-or. Memar mazé uggúa zati asé, zennor nam óilde Ruáingga. Éilla 1.2 million Ruáingga ókkol nizor zekkán dhákor dec asé, yíanor mazé toittallá bóli sáhara loiyé Bangladecór mazé. Zen tará boóut age lótiyoré zulúm ókkol, oinnai ókkol cóiyoré eré aiccé dé yá. Ítarar uore zorurot aijjó foijjonto dorhar óiye dé kiyólla hoilé, zeén néki Bormár mazé aijjó foijjonto larái ór, étolla bóliyoré ítara át asé. Zeén néki yiántu 2024-or mazé yó ebbe homor mazé 1.5 lák foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecór mazé aiccé. Ziyánor zoriya ejensi ókkolottú, NGO ókkolottú pecar óiye. Zeén néki furan ze Ruáingga asé, ítara adde, ítarálloi miliyoré ejensittú kissú ziníc hom óigiyoi. Boóut nuwa nuwa celens ókkol toiyar óiye. Tóile étolla adde nuwa Ruáingga adde furan Ruáingga ze súlar mazé miyaiyé, new arrival ze súlar mazé aiccé, tóile dui ketagorir manúic miliyoré nuwa uggúa pecar toiyar óiye. Zeén néki racén homi zargói, yárfore nuwa nuwa duk ókkol toiyar ói zargói. Kiyá ar hodin nuwa Ruáingga aiccé dé étolla bóliyoré. Toi éi hotá yíanor uore Kelly T Clement-e hoódde ki, íbaye hoitó saádde ki, ze súlar mazé añáráttu eré cisbis homi zargói, resource ókkol, mouka ókkol homi zargói, ítararé añáráttu eilla hímmot bára foribó dé, eilla skill develop gorá foribó dé, ítarar zindigi, ítara nizoré nize bordac cótti loiyóre zindigi gorí fare fán, eilla goríyoré añáráttu ítararé cíkka diya foribó. Zetodin foijjonto Ruáingga nizor góror mazé wafes ná za, étodin foijjonto. Toi tarfor añáráttu ítarar safety security adde, ítarar hífazoti, ítarar izzotor uzu kiyal raká foribó. Yián loiyóre añára buzí faridde ki, añáráttu Ruáinggar kemfor mazé zeggúa hálot soler, íbaré becá-becí bordac gorá foribó. Zeén néki thiañ homi giyói, racén homi giyói, iínor uore icára zadde yá. Arekkán riport óilde ki, WHO-r riport, yáni World Health Organization-or riport. Ei riport yíane hoitó saádde ki, kemfor mazé Kosbazar elakar mazé zedúkkun gura fuain ókkol asé, Bangladecór hókumote WHO adde UNICEF loiyóre miliyoré 1,68,000 foijjonto gura fuain ókkolóre luti adde rubelar veksin ókkol maijjé. E veksin ín maijjé dé kiyólla, biyaramottú basi fare fán maijjé dé yá. Arekkán riport asé dé yían óilde ki, Human Rights Watch riport. E riport yíane hoitó saádde ki, Indiyar mazé ze hodin Ruáingga, zen taráttu honó atthuattha nái, honó dokument nái, ítarallá bóliyoré becá-becí ferecani soler. Zeén néki onorá fúnodde yíantu 2-3 din age lótiyoré Indiyar ze uggúa BJP hókumot asé, íbaye uggúa nuwa kanun baner. Íbar kanun mutafek ére honóggúa manúic eilla tái nofaribó, íba mone hoilé Bangladecítta manúic óggoi, íba mone hoilé Ruáingga manúic óggoi. Zodi íbattú dokument ná táadde óile, habos fanna ná táadde óile, ére toitta sáhara loiyé dé yíanor honókkan habos fanna zodi yágguattú dokument ná táadde óile, íbaré nizor decór mazé fargarái di félaibó. Ei kanun ibá ítara 1951-or mazé banail dé yá Indiyar hókumote. Tóile yíanor zoriya Indiyar mazé ze hodin Ruáingga toitta sáhara loiyé, ítarallá bóliyoré bodda ekkán ferecani báfer ejensi ókkolé, NGO ókkolé. Kiyá, ítararé ze súlar mazé nizor decór mazé duñrai dibo hoór, yían loiyóre. Information mutafek ítararé foóila ekkán zagar mazé dola goríbo, dola gorónor fore duñrai di félaibó dé yá, zikká zikká diya fore, zikká zikká hókumotóttu fáisala gorá fore, eilla mutafek. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.